Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Mafimafi. Tapu atu ki he fānau houʻeiki. Kole ke fakatapu ki he ongo faifekau pea mo haʻa fakaʻolunga Tonga. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he tala kakato e lotu pea mo e fonua, ʻa e talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa. ʻAtā ke fakafofonga atu ʻa e ongo faifekau ʻa e talitali lelei, talitali fiefia kiate koe ʻoku ke meʻa mai he ʻaho ni ki heʻetau polokalama ako folofola, ʻa ia ʻoku fakahoko fakauike atu pea mei he Siasi ʻAhofitu, teuteu atu ki he Hāʻele ʻAngaua mai ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻi ai e fakamālō loto houngaʻia moʻoni ʻa e kei tuku mai ho taimi pea mo e faingamālie ke tau ʻinasi fakataha ʻi he koloa folofola ʻoku fai hono vahevahe he uike kotoa pē. ʻOku mau lotu mo e fakaʻamu ke hoko ʻa e folofola ʻamanaki ke vahevahe ʻi he houa ko eni ko ha tāpuaki ia ki he pilikimi ʻoku tau fai he fononga ko eni. ʻOku fetoʻi pē faingamālie ko eni ke u talitali lelei ʻa e ongo faifekau, Faifekau Steven Fine Teaupa, pehē kia Faifekau Pelikani ʻEsau. Fakamālō atu ʻi he tuku taimi pea mo e faingamālie ke tau kau fakataha ʻi he houa ni ʻi hono ako ʻa e folofola uike ko eni. Lotu pē mo e fakaʻamu ki he ʻEiki ke tokoni mai hono Laumālie ke ne tākiekina ʻa e fevahevaheʻaki ʻoku ʻamanaki ke tau fai, pea hoko ia ko ha tāpuaki ki he kāinga fanongo. Ko ia kimuʻa pē ke tau hoko atu, kole pē Faifekau Pelikani ʻEsau ke ne fai mai ha lotu ke kamata ʻaki ʻa ʻetau ako folofola. Ke tau lotu. ʻOtua Mafimafi, ko homau Tamai fai meesi mo ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau taʻimālie he faingamālie, ka koeʻuhi ko e ʻOtua ko e tokaʻimananga. Naʻe ʻikai ke puli peunga e fononga ʻa hono faingataʻa, ka kuo ke fakahaofi ʻa kimautolu mei he vaʻa hala, pea ʻoku lau ai homau ngaahi tāpuaki. Mau ʻunu kiate koe he houa ko eni, ʻuhinga ko ʻemau fiemaʻu vivili ʻa e ʻAfiona mo ho Laumālie, ke ne tākiekina e tuʻunga tamaioʻeiki, ʻe tataki e folofola akoʻi ʻo e ʻaho ko eni. Nautolu te nau fanongo, fakakoloa, ke hoko e fakahinohino ʻo e koto tāpuaki, pea teuʻaki homau pilikimi he puleʻanga kuo ke hanga ʻo teuteuʻi. Fai tāpuekina e faifekau mo e ʻeletā, ʻa e vahe te mau fai, fakamonūʻia ʻa kimautolu e fanongo. ʻIa Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito Faifekau ʻa e lotu lelei kuo kamata ʻaki ʻetau akoʻanga folofola he uike ni. ʻA ia ko ʻetau ō mai eni ki he lēsoni 10 he uike ni. Pea ʻoku fakalea ʻo pehē ko e ngaahi kuonga, pe ko e ngaahi ʻaho fakaʻosi. Hangē ko e meʻa naʻa ke lave ki ai, talanoa fekauʻaki mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kimuʻa ke hoko mai hono puleʻanga, kuo pau ke tau aʻu ki he ngaahi kuonga, pe ko e ngaahi ʻaho fakaʻosi, kimuʻa ke foki mai ʻa e ʻEiki. Ko e veesi tefito uike ni, ʻoku toʻo mei he tohi ko ia ʻa Maʻake vahe 13, veesi 26 pea mo e veesi 27, tuku mai muʻa ke u lau atu, pea te u ʻomai pē ha kiʻi fakakaukau nounou, pea te mau toki hoko atu ki hono talanoaʻi ʻa e folofola uike ni. Maʻake vahe 13, veesi 26 mo e veesi 27. Pea te nau toki mamata ki he Foha ʻo e Tangata ʻoku haʻu ʻi he ngaahi ʻao, mo e mālohi lahi, mo e nāunau. Pea toki fekau ʻe ia ʻa ʻene kau ʻāngelo, pea tānaki fakataha ʻa ʻene kakai fili mei he feituʻu langi ʻe fā, mei he ngataʻanga ʻo e fonua ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo e langi. Ko eni ʻa e ʻamanaki fakamonūʻia. Ko eni ʻa e ʻunaloto ʻa e Kalisitiane kotoa pē ki he ʻaho ʻe foki mai e ʻEiki ke ʻave ʻa ʻene kakai ki he ʻapi ʻoku nāunauʻia kuo ne hanga ʻo teuteu. Kuo tau aʻu mai eni ki he lēsoni 10, pea kuo tau aʻu mai eni ki he fakaʻosiʻosi e tohi ko ia ʻa Maʻake. Hangē ko hoʻomou meaʻi, ko Maʻake vahe ʻuluaki ki he vahe 10, ʻoku talanoa ia ki he taʻu ʻe tolu mo e konga ko ia ʻi māmani ko ia ʻa Sīsū. Pea ko e vahe ʻe ono ko eni fakaʻosi ʻi he tohi ko ia ʻa Maʻake, ʻoku talanoa ki he foʻi uike ʻe taha ko ē naʻe toe ʻi he moʻui pea pekia ʻa Sīsū. Pea ʻoku ʻomai he fakakaukau ko ia ʻe he pene kaunanga ʻa Ellen G. White ʻo ne pehē, kapau te tau kiʻi fakalaulauloto, pea tau kiʻi sioloto atu ki he ngaahi houa, pe ko e ngaahi miniti fakaʻosiʻosi e moʻui ʻa Sīsū ʻi māmani pea kalusefai ia, ko e hā nai haʻatau faʻahinga fakakaukau mo haʻatau faʻahinga ongo ʻetau sioloto atu ki he ngaahi taimi fakaʻosiʻosi ʻo e moʻui ʻa Sīsū pea tutuki ia ki he kolosi. Ka ko ʻetau ako folofola ʻo e uike ni, ʻoku kamata ʻaki ʻa e talanoa fakaʻosi mei he vahe 12, pea ʻoku ngāueʻaki ʻa Sīsū ʻa e lēsoni mahuʻinga ʻaupito mei he talanoa ko eni ʻo e foaki ʻa e uitou, ʻe toki fai e lave atu ki ai. Pea ko e toenga leva ʻo e ako folofola ʻo e uike ni, te tau toʻo ia mei he tohi ko ē ʻa Maʻake, vahe 13. ʻOku talanoa e vahe ko eni ki he meʻa ʻe hoko ʻi he temipale ʻi Selusalema, pea mo e ngaahi meʻa kehe pē te mau toki lave atu ki ai. Ka ʻoku fakamahino mai ʻe Maʻake vahe 13, ko e ngaahi meʻa ko eni, naʻe ʻosi kikiteʻi pē ia pea mei muʻa he kau palōfita. Pea aʻu mai pē ki he taimi ʻo Sīsū, ʻo aʻu ki he kuonga fakaʻosi. ʻIo, pea aʻu pē ia ki he hāʻele ʻangaua mai ʻa Sīsū. ʻA ia ko e foʻi pattern ko eni, pe ko e foʻi hokohoko ko ē ngaahi meʻa ko eni. ʻOku ʻi ai hono, ʻoku fakalea pehē pe ʻoku ʻiloa pehē, ko hono fakaʻuhingaʻi fakahisitōlia ʻo e kikite ʻo e taimi fakaʻosi. Pe hono fakapapālangi ʻo pehē, the historical interpretations of end time prophecy. ʻA ia ʻoku ʻikai ngata pē hono kikiteʻi ʻe Sīsū ʻa e meʻa ʻe hoko ʻi he kahaʻu, ka ʻoku ne hanga ʻo fakahinohino ʻene kau ākonga pe ʻene kau tisaipale ʻi he kuohili pea mo e ʻaho ni. ʻA ia ʻoku talanoa eni kia koe pea mo au he ʻaho ni, ke tau teuteu ki he ngaahi fakatanga, tau teuteu ki he ngaahi faingataʻa ʻoku ʻamanaki ke tau fehangahangai mo ia. Neongo naʻa ne lea ki heʻene kau ākonga ki he meʻa ʻoku ʻamanaki hoko mai, ka ko e lea eni, folofola ʻa Sīsū kia koe pea mo au ʻi he pilikimi ʻoku tau fou ai ʻi he fononga ko eni. Te mau toki fakaloloto atu pea mo e ongo faifekau ʻa hono talanoaʻi ʻa e fakaʻosinga e vahe 12 ʻo Maʻake, pea pehē ki he vahe 13 ko ē ʻa Maʻake ʻi he houa ni. Tau aʻu mai ki he kamataʻanga ʻo e akoʻanga ni, ʻa ia ko e ʻaho Sunday, ʻaho ʻuluaki, Faifekau Pelikani ʻEsau. Kātaki ka ke lave mai ange ki he foaki ko ē ʻa e uitou naʻa ku talanoa ki he vahe 12. Pea mo e lēsoni ʻoku tau ako, pea mei he akonaki ʻa Sīsū, felāveʻi pea mo e foaki ʻa e uitou ko eni. Mālō. Kole pē ke u fakamalumalu pē muʻa he tala fakatapu kuo muʻaki aofaki, kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke u kau atu muʻa ki hono vahevahe ʻo e folofola ʻoku fai ʻaki hotau tākiekina he uike ko eni. Mālō ʻaupito e ʻEletā e tataki mai kitautolu he ngaahi fakakaukau ʻoku uho ai e lēsoni e uike ko eni, pea mo hono folofola. Hangē ko ē naʻa ke ʻomai, Maʻake vahe 12, veesi 41 ki he veesi 44. Ko e talanoa ia hono hiki ʻe Maʻake ʻa e lea tonu ʻa Sīsū ki heʻene kau ākonga, fekauʻaki pea mo e foaki ʻa e fefine uitou. ʻOku talanoa he fakakaukau. Kapau te ke faingamālie pea ke lau mai ʻa e ngaahi veesi ko ē naʻa ku lave ki ai. Ki he foaki. Ko e ngāue ko ē ʻo Selusalema, ʻoku fai ʻa e foaki, feilaulau. Pea ko e ʻaho eni naʻe makehe. Pehē naʻe tangutu ʻa Sīsū ʻo hanga totonu mai ki he tukuʻanga koloa, tukuʻanga foaki ʻe hiva. ʻOku haʻu e kakai fefine ʻo fai ai ʻenau foaki. Pea naʻe makehe ʻene vakai, heʻene vakai ʻene fakatokangaʻi e foaki ʻa e fefine uitou. Pea tō ai ʻene lea ko eni ki heʻene kau ākonga. Ko e foaki lelei taha ē. Naʻe lahi e kau foaki ia. Ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai ko e fehuʻi ia, ha meʻa naʻe makehe ai ʻa e foaki ʻa e uitou. Hanga he talanoa ʻo ʻomai fakakaukau ʻoku ou saiʻia he veesi 44. ʻOku pehē ni hono lau. He naʻa nau lī kotoa pē ki ai mei heʻenau koloa lahi. Ka ko ia ʻi heʻene masiva, kuo ne lī ai ʻa ia kotoa pē ne ne maʻu, ʻio, ʻa ʻene moʻui kotoa pē. ʻE faifekau, kau mai ʻEletā, kau fanongo. Naʻe mahuʻinga e foaki ʻa e fefine uitou, he ko e meʻa kotoa pē naʻa ne maʻu. Ko ia naʻa ne foaki. Naʻe foaki pē kakai ia. Ka ko e foaki ia mei he lahi. Naʻe kei toe pē meʻa ia ke toe foaki. ʻA ia ko e fakakaukau ʻoku ou loto ko ē ke ʻomai kia tautolu ʻi he lēsoni ke tau ako mei he foaki ko ia. Ko e foaki kakato, pe ko e foaki kotoa. Ko e taimi ko ē ʻoku tau haʻu ai ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai toe ha meʻa ʻe fiemaʻu lahi taha ʻe he ʻOtua meia tautolu ke ʻange maʻana ka ko hotau kotoa. Fakatātā ʻaki e fakakaukau, ʻa e pehē ni ko ē he vahe, he veesi ʻene pehē. He naʻa nau lī kotoa pē ʻenau koloa lahi. Ka ko ia ʻi heʻene masiva, kuo ne lī ʻa ia kotoa pē naʻa ne maʻu. ʻIkai ke u ʻilo pe te tau lava ʻe tautolu e fakakaukau ko ia ke tau foaki kotoa e meʻa ʻoku tau maʻu. He ʻoku tau foaki pē tautolu kae toe pē. Ka ko e foaki ʻoku mahuʻinga, ko e foaki kotoa, kotoa maʻa e ʻEiki. ʻE toki hoko atu Faifekau, ke talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo e faitotonu ʻi heʻete foaki ki he ngāue ʻa e ʻEiki. Mālō ʻaupito Faifekau ʻi he fehuʻi ko ia. Pea ko e fehuʻi mahuʻinga ʻoku ke hanga ʻo ʻomai, hili ʻetau talanoa ki he foaki ʻa e uitou. Ka ko e fehuʻi foki, ko e hā e mahuʻinga e faitotonu ʻi heʻetau foaki ki he ngāue ʻa e ʻEiki? ʻOku ou tui pē ke tau laki vakai pē ki he ʻEiki. Talamai ʻe he tohi ʻa Teutalōnome vahe 10, veesi 14 ki he 17, ko e ʻEiki ʻoku ʻaʻana ia e meʻa kotoa pē, ʻi he langi, ʻi māmani, kau ai mo kitautolu, mo ʻetau koloa, mo ʻetau meʻa kotoa pē ʻoku ʻa e ʻOtua ia. Ka ʻoku hanga pē ʻe he ʻOtua he tohi ʻa Malakai vahe 3, veesi 8 ki he 10 ʻo ʻomai ʻa e foaki ke tau fai pea mo e fakafoki ʻo e vahe hongofulu. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻetau faitotonu ki he ʻOtua, hangē ko ia naʻa tau lave ki ai ʻanenai. ʻOku ʻikai masiva e ʻOtua ia he ʻaʻana e meʻa kotoa pē. Ka ʻoku fiemaʻu pē ʻe he ʻOtua ke ne hanga ʻo ʻomi ʻa e tafaʻaki ke fakahā ʻaki ʻetau ʻofa kiate ia ʻi heʻetau meʻaʻofa ʻi heʻetau vahe hongofulu. Ke mahino pē, pe ko hai ʻoku tau ʻOtua ki ai. Naʻa tau fanongo he lēsoni naʻa tau situʻa ki ai, ʻi he tangata koloaʻia ko ē naʻe haʻu kia Sīsū, pea naʻe fekau ke fakatau ʻene koloa foaki ki he masiva. Neongo naʻa ne talaange kia Sīsū ʻoku ne ʻosi fai ʻe ia e ngaahi fono hono kotoa pē. Ka naʻe talaange ʻe Sīsū ko ē ke ʻalu ʻo foaki ʻene koloa, naʻe ʻikai ke ʻilo he tangata ia ko ʻene paʻanga ʻaʻana ia ʻoku ʻOtua ia ki ai. Naʻe muʻomuʻa ki ai ʻa ʻene paʻanga ʻaʻana ʻi he ʻOtua. Pea ko kitautolu, ko e akoʻanga ia kiate kitautolu ʻi heʻetau faitotonu ki he ʻEiki. ʻOku fiemaʻu pē he ʻEiki ke fakahā ʻetau faitotonu, ʻikai ke masiva ia. Ka ʻoku fiemaʻu pē ke mahino ko hai ʻoku tau ʻOtua ki ai. Ko ia, pe ko ʻetau kā, pe ko ʻetau paʻanga, pe ko ʻetau fānau, pe ko ʻetau ngāue, pe ko e hā ʻa e ngaahi meʻa ʻi he māmani ko eni, pe ko e tuʻunga ʻoku te maʻu he society, ko ʻene muʻomuʻa pē ia ʻi he ʻOtua, kuo ʻOtua ia kiate kitautolu. ʻOku ou tui pē ko e meʻa pē ia ʻoku ou hanga ʻo ʻomai ʻo fekauʻaki pea mo ʻetau faitotonu ʻi he foaki ki he ʻEiki pea mo e ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOku hanga pē he ʻEiki ʻo ʻomi ʻa e founga ke fai ʻaki ʻetau foaki. Pea ʻe ʻaonga lahi ia, pea ʻe hoko ia ko e tafenga tāpuaki kiate kitautolu pea mo hotau ngaahi fāmili. Mālō ʻaupito. ʻAho Mōnite, pehē ʻoku ʻikai ha maka kuo fokotuʻu ki ha maka. ʻEletā Lauhingoa, ko e hā e tali ʻa e kau ākonga ki he fakamatala ʻa Sīsū felāveʻi pea mo e temipale? Pe ko e hā ha lēsoni ʻoku tau ako mei he fepōtalanoaʻaki ko eni? Ko e, ʻi lave atu ki he fehuʻi ko eni, toʻo mei he Meʻa Maʻake vahe 13 pē, veesi 1 ki he veesi 13. Kapau te ke toki faingamālie pea ke toki laulau ʻa e veesi ko eni, ʻikai te u lau atu fuʻu lōloa. Ka ko e veesi ʻuluaki, ʻoku talanoa e vahe ko eni ʻi he taimi ko ē naʻe ʻalu atu ʻa Sīsū mei he temipale, naʻe fehuʻi ange ʻe taha ʻene kau ākonga kiate ia. Veesi 2. ʻEiki, vakai ki he fakaʻofoʻofa ʻa e fuʻu temipale, fakaʻofoʻofa ʻa e fuʻu fale ko eni. Sio ki he ngaahi maka ko ia ʻoku langa ʻaki e temipale ʻo e ʻOtua ʻene fakaʻofoʻofa. Pea tali leva ʻe Sīsū, ki he ākonga ko eni, ʻa ia ko e tali ko ē ʻa Sīsū ko e foʻi kikite, ko e foʻi prophecy, talaange ʻe Sīsū. ʻOku ke sio ki he fuʻu fale ko eni, pe ko e fuʻu temipale ko eni. ʻE holoki kotoa eni ki lalo. Pea ʻikai ke ʻi ai ha foʻi maka ia, he ʻoku langa ʻaki foki hono hili ko ē maka. He ʻikai ke toe ʻi ai ha foʻi maka ia ʻe taʻetuʻu, kuo pau ke holafa kotoa, ke holoki kotoa ʻa e fale ko eni. ʻA ia ko hono fakalea ko ē ke toe mahino kia kitautolu ko ē he ʻaho ni. Ko ʻetau sio kapau ʻoku ʻi ai ha fale ʻoku tau ō atu ʻoku demolish. Holoki pē ʻo aʻu ʻo taʻaki pea mo e faliki, ʻosi toe pē ʻa e laukelekele. Ko e fakamatala ko ē ki he temipale, ʻi he tafaʻaki fakatonga ʻoku ʻi ai e ngaahi fuʻu pou lalahi ʻe 162. Pea ko e fōlahi ko ē fuʻu pou ʻe taha, ʻa ia kapau te tau pikinima toko tolu tautolu, ʻoku fakafuofua ko e fōlahi ia ko ē fuʻu pou ʻe taha. Kapau te mou faʻa sio he ngaahi fuʻu pou ko ē he motorway, pe ko e pou ko ē he bridging, fō lalahi. ʻOku pehē, naʻe pehē anga e fakafuofua ki he lalahi ko ē ngaahi fuʻu pou ko ē temipale. Pea naʻe aʻu pē ʻa e ngaahi foʻi maka, ngaahi fuʻu maka ko eni ʻoku faʻo ki he temipale, aʻu pē ʻo toni ʻe 100 ʻa e foʻi maka ʻe taha. Pea ko e taimi ko ē naʻe talaange ʻe Sīsū ki he ākonga ko eni, he ʻikai ke toe ʻi ai ha foʻi maka ia hili ha fuʻu maka, kapau ko e foʻi toni ʻe 100 e fuʻu maka. ʻOku pehē ʻe he kau ākonga ia, taʻemalava ia, it's impossible. Pea ʻoku ʻikai ke mahino kia nautolu e foʻi fakakaukau ko eni. ʻIkai pē ke nau mahino, nau fiemaʻu ke nau toe ʻilo lahi ange. ʻOku ne ʻomai e lēsoni kia kitautolu, ongo faifekau pē kāinga fanongo. Ka ʻi ai leva ha meʻa ʻoku ʻikai ke mahino, tau talanoa pē eni he folofola ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻoku ʻikai ke mahino, fiemaʻu ke te fekumi ke te loloto ange. Fiemaʻu ke te lotu ke lahi ange. Tala ki he ʻEiki. Ko e meʻa naʻe fai ʻe he kau ākonga, talamai he veesi 3. Naʻe ʻalu ʻa Sīsū ia ki he moʻunga ʻŌlive. ʻA ia ko ʻene nofo ko ē he moʻunga ʻŌlive, ʻo ne sio hifo ki lalo ki he temipale. Pea lolotonga ko ē ʻene nofo he moʻunga ʻŌlive, kuo pehē atu ʻa Pita, Sēmisi mo Sione, ʻAnitelū mo e kau ākonga. Ko e ʻuhinga ko ʻenau ō ʻo fie ʻilo ki he meʻa ko ē naʻa ne lea ʻaki ko ē he veesi 2. ʻA ia ko e fehuʻi ko ē naʻe ʻatu mo e kau ākonga, naʻa nau fehuʻi, ko e foʻi when and what, ē? Fakahā mai kiate kimautolu ʻe hoko ʻafē ʻa e meʻa ni. When it will happen. Pea ko e hā ʻa e fakaʻilonga ʻo ka fakamoʻoni ʻa e meʻa ni kotoa pē. Sai, ʻoku lekooti ʻe Mātiu mo Luke ʻa e fakakaukau ko eni. Ka ko e lekooti ko ē ʻa Mātiu ʻoku kiʻi makehe ia. Veesi 3, ʻoku ne fakamatala pē meʻa tatau talanoa ki ai ʻa Maʻake. Ka ko e fakaʻosi ko ē veesi 3 ʻoku pehē ʻe Mātiu ia, ko e hā e fakaʻilonga hoʻo haʻu pea mo e ngataʻanga ʻo māmani. Sai. Hoko atu leva ia he veesi 5 ki he veesi 13. Ko e tali ʻa Sīsū, naʻe ʻikai fakamamafa ia ʻi he holoki ko ē temipale. ʻIkai ke ne hangē ʻo ʻoange ʻa e tali ki he what mo e when ko ē naʻe ʻoatu ko ē ʻa e kau ākonga ʻeke. Kae hanga ʻe Sīsū ia ʻo ʻoange ʻa e fakatokanga kiate kinautolu. ʻA ia naʻe tō e fakamamafa ʻa Sīsū ʻo ne fakatokanga ki he kau ākonga ʻa e meʻa ʻoku ʻamanaki ke nau fepaki mo ia. ʻOku ʻamanaki foki ke nau hanga ʻo fokotuʻu ʻa e ʻuluaki siasi. Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku faingofua. Pea neongo ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu ʻa e meʻa ʻoku ʻamanaki hoko, ka ko e meʻa naʻe tō ai e fakamamafa ʻa Sīsū. Veesi 5 ki he veesi 8 te u kiʻi hanga pē ʻo laulau atu. Pea fua lea ʻa Sīsū ʻo pehē ange kiate kinautolu, vakai telia naʻa kākaaʻi ʻa kimoutolu ʻe ha taha. Foʻi ʻuluaki meʻa ia. Mou tokanga, naʻa kākaaʻi moutolu ʻe ha taha. Koeʻuhi ʻe haʻu ʻa e tokolahi ʻi hoku huafa, ʻo pehē ko au ia, pea nau kākaaʻi ʻa e tokolahi. Pea ka mou fanongo ki he ngaahi tau mo e ongoongo ʻo e tau, meʻa hono ua, ʻoua te mou manavahē. Koeʻuhi kuo pau ke hoko ia, ka teʻeki hoko ʻa e ikuʻanga. Veesi 8, koeʻuhi ʻe tuʻu hake ʻa e kakai ki he kakai, mo e puleʻanga ki he puleʻanga. Pea ʻe ʻi ai ʻa e mofuike ʻi he ngaahi potu kehekehe, pea ʻi ai e ngaahi honge, mo e ngaahi fakamamahi. Ko e kamataʻanga eni ʻo e ngaahi mamahi. Talaange ʻe Sīsū, kapau leva te mou aʻu ki he ngaahi meʻa ni pea te mou fou ai, ʻa e mofuike, ʻa e honge, pea mo e ʻAlu hake e niʻihi ke nau tala, ko e Sīsū pe ko e ʻOtua au, talaange ʻe Sīsū, ko e kamataʻanga pē eni. ʻA ia kapau ʻoku tau sio he ʻaho ni, kuo kamata ke ʻasi hake ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Pea kapau ʻoku tau foʻi pē he ngaahi meʻa ʻoku tau foʻi he taimi ni, talamai, talaange ʻe Sīsū, ko e kamataʻanga pē eni. Fēfē leva ʻa e hokohoko atu ki he moana, pe ko e loloto, pe ʻoku ne toe faingataʻa ange. Te tau lava ʻo kei matuʻuaki, pe te tau kei tuʻu faitotonu. Pea hoko atu leva e veesi 9 ki he veesi 13, talaange ʻe Sīsū, ʻe fakatangaʻi kimoutolu, pea aʻu pē ʻo tāmateʻi kimoutolu, pea fehiʻa nekinaʻi kimoutolu. Foʻi ʻuhinga pē taha, ko e ʻuhinga ko hoku huafa. Kāinga fanongo, ko e naʻinaʻi eni ʻa Sīsū ki he kau ako, pea ko e akonaki mo e naʻinaʻi eni ʻa Sīsū kia koe pea mo au he ʻaho ni. ʻOua te tau ilifia, ʻoua te tau manavahē. Fiemaʻu pē ke tau leʻo mo tatali. He ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻEiki, ʻa ē naʻa ne palōmesi ki he kau ākonga, te ne hanga ʻo hapai kitautolu ʻi he taimi ko ē te tau fou atu ai he ʻū niʻihi faingataʻa ko ē. Pea te u fakaʻosi ʻaki pē ʻa ʻene folofola he veesi 13. He tohi ko ena ʻa Maʻake vahe 13. ʻOku pehē, ka ko ia ʻe kātaki ʻo aʻu ki he ikuʻanga, ko ia ia ʻe moʻui. Faifekau Pelikani, ko e founga ai mo e fakalotolahi ʻoku ou hanga ʻo lave atu ki ai. ʻOku faingofua pe faingataʻa nai ʻa e muimui kia Kalaisi, ke kiʻi lave mai ki ai. Mālō ʻaupito ʻEletā, ʻosi fakakakato mai he ʻEletā ia e fakamatalaʻi ko e tuʻunga fakaʻilonga. ʻO ne lave ai pē ʻo aʻu ki he tuʻunga, ke fakahā mai e taimi ko ē ʻoku liʻaki ai ʻetau moʻui ka tau muimui kia Sīsū Kalaisi. Naʻa ne hanga fakamāʻopoʻopo ʻaki fakakaukau e veesi 13. Ka ʻoku mahuʻinga ke tau hanga fakatokangaʻi, he ko e taimi lahi ʻetau fakakaukau, ʻoku tau fakakaukau ko e taimi ko ē ʻoku tau haʻu ko ē kia Kalaisi pea faingofua e meʻa kotoa pē. Kapau te tau kiʻi, ko e ngaahi veesi ko eni ʻosi lave ki ai ʻa Lauhingoa ia, ka te u toe kiʻi lave atu pē ki ai, ke tali ʻaki e fehuʻi. Veesi 9. Ka mou vakai kiate kimoutolu, he te nau tukuange ʻa kimoutolu ki he kau fakamaau. Mahuʻinga ke ke hanga fakatokangaʻi. Ko e talanoa hangatonu eni ʻa Sīsū ki he kau ākonga. Vakai kiate kimoutolu, he te nau tukuange ʻa kimoutolu ki he kau fakamaau. Pea ʻe hala ʻa kimoutolu ʻi he ngaahi falelotu. Pea ʻe ʻomi ʻa kimoutolu ʻi he ʻao ʻo e ngaahi pule mo e ngaahi tuʻi, koeʻuhi ko au, ko e fakamoʻoni kiate kimoutolu. ʻA ia ko hono fakamahino talaange ʻe Sīsū kau ākonga, koeʻuhi ko hoʻomou muimui ko ē kiate au, te mou fetaulaki ai moutolu mo e ngaahi faingataʻa. Mahalo ko e tali nounou pē ʻe Faifekau kau mai ʻEletā. Ko e taimi ʻoku tau muimui ai kia Sīsū he ʻikai ke faingofua. Ka ko e ʻuhinga ʻene ʻikai ke faingofua, he ʻoku ʻikai ke tali ʻe māmani ʻa Sīsū ʻa ē ʻoku tau muimui ko ē ki ai. Ka ko e meʻa eni ʻoku ou saiʻia, ko e lēsoni ē. Kapau leva te tau kātaki, ʻa ia ʻoku ʻasi he veesi 11. Pea ka nau ka taki mo tukuange ʻa kimoutolu, ʻoua naʻa mou tomuʻa fifili, pe fakakaukau ki he meʻa te mou lea ʻaki, ka ko ia ʻe foaki kiate kimoutolu ʻi he feituʻulaʻā ko ia. Talamai, ka tau ka faingataʻaʻia leva heʻetau muimui ki he ʻEiki, ʻoua te tau hohaʻa. ʻOua ʻe puputuʻu, he ʻe foaki mai kiate kitautolu. ʻA ia kapau ko e fehuʻi, ʻoku faingataʻa pe ʻoku faingofua, ʻoku faingataʻa. Ka ʻe faingofua pē ia he taimi ʻoku tau falala ai ki he ʻOtua. Hoko mai ki he ʻaho Tūsite ʻe Faifekau, ki he talanoa e ʻaho Tūsite, fakalielia ʻo e fakaʻauha. Kiʻi talanoa mai ange ki he meʻa fakalielia ʻo e fakaʻauha ʻoku fakamatalaʻi ʻe Sīsū. Mālō ʻaupito, Faifekau. Ko e fehuʻi foki ʻoku ke ʻomai ʻo fekauʻaki mo e meʻa fakalielia ʻo e fakaʻauha. ʻOku hā ia ʻi he tohi ʻa Maʻake vahe 13 veesi 14. ʻA ia ʻoku pehē, ka ʻo ka mou ka mamata ki he fakalielia ʻo e fakaʻauha, naʻe lea ki ai ʻa Taniela ko e palōfita, ʻoku tuʻu ʻi he potu ʻoku ʻikai lelei ke tuʻu ai, ko ia ʻoku lau ke tokanga. Pea ʻilonga ia ʻa kinautolu ʻoku ʻi Siutea ke nau feholaki ki he ngaahi moʻunga. Ko e Veesi eni ʻoku ʻomi ʻa e fakamatala ko eni ki he meʻa fakalielia ʻo e angahala. Pea ʻomi foki e fehuʻi, ke ʻomai ange ha fakamatala ki he meʻa fakalielia ʻo e angahala. ʻA ia naʻe lau ki ai ʻa Taniela. ʻI he tohi ʻa Taniela vahe 9, veesi 27. Taniela vahe 11, veesi 31. Taniela vahe 12, veesi 11. ʻOku nau fakamatala kotoa ki he meʻa ko eni ʻoku hā, ko e meʻa fakalielia ʻo e fakaʻauha. Ko e fakamatala eni ia ʻa Sīsū ki he tefito meʻa pea mo e ʻuhinga ʻo e hinga ʻa Selusalema. ʻI ai e kau tangata ako folofola pe ko e kau sikola ʻo hotau kuonga, nau hanga ʻo fakamatalaʻi ʻa e tohi ko eni, ko e meʻa fakalielia ʻo e fakaʻauha, ʻo nau hanga ʻo tuhuʻi ki he tokotaha ko ʻEnitiokasi ʻEpifanesi. ʻA ia ko e tokotaha ia ko eni naʻe taʻu ia ʻe 200 kimuʻa ʻia Sīsū. Ka ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai ʻa Sīsū, ia ko e meʻa ia hili ʻa hono taimi. Tau ʻilo tautolu, naʻe ʻi māmani ʻa Sīsū ʻi he senituli ʻuluaki. Pea naʻe ʻomi ai ko ē ʻe Sīsū, ko e meʻa fakalielia ia ʻo e fakaʻauha. ʻA ia, naʻe ʻuhinga ia ki he fokotuʻu ko eni ʻo Loma fakapuleʻanga. Kamata ke hū mai ʻa Loma fakapuleʻanga, ke mālohi ʻaupito tuʻu ʻi ʻIsileli, Selusalema. Pea ʻi he taʻu 60 ia kimuʻa, hili ʻa Kalaisi pe ko e 60 AD. Tau ʻilo kitautolu naʻe fakamatala ʻe Sīsū ia, ʻi heʻene fakamatala ko eni ki he fakaʻauha ko ē ʻo Selusalema, he taimi naʻe ō mai e kau Loma ʻo ʻātakaiʻi ʻa Selusalema. Pea naʻe ʻoange leva ʻe Sīsū, ʻa ia ʻoku tau ʻilo naʻa tau lave ki ai ʻanenai ko e taʻu 60. Pea ʻoku ʻilo leva ʻe he kakai kau Kalisitiane ʻo e ʻaho ko ia naʻe talaange ʻe Sīsū, ko hoʻomou sio pē ki he ngaahi meʻa ko eni, mou hola ki he ngaahi moʻunga. Ko ia ko ē ʻoku ʻi tuʻa, ʻoua toe ʻalu ki fale. Ko ia ʻoku ʻi he ngoueʻanga, ʻoua toe foki ki ʻapi ʻo ʻomi hano kofu. Pea pehē ʻe Sīsū, ko e taimi ko eni ʻe hoko ai e palopalema lahi mo hono fakaʻauha ʻa Selusalema, malaʻia kinautolu ʻoku feitama mo toutama ʻi he taimi ko eni. Pea ʻi he veesi 18 talamai, pea mou lotu ke ʻoua naʻa hoko hoʻomou hola ʻi he faʻahitaʻu momoko. Fakamatala ʻa he tohi ʻa Mātiu ia, ʻoua ʻe hoko ʻi he ʻaho Sāpate. Ka ko e meʻa mahuʻinga eni ia naʻe fakamahino ʻe Sīsū ki hono fakaʻauha ʻo Selusalema, ʻa e holoki ko ē maka ʻoku hili ʻi ha maka. He naʻe hoko eni ia ʻi he taʻu 70 AD. Naʻe fakamatala ʻe Sīsū ia meʻa ko eni he taʻu 30 AD, pea ko e hili ha taʻu ʻe 40 mei ai, kuo fakaʻauha ʻa Selusalema. Pea ko kinautolu pē naʻa nau fanongo ki he folofola ʻa Sīsū ke nau hola ki he ngaahi moʻunga, ko kinautolu pē naʻe hao. Ko kinautolu naʻa nau fakakaukau lelei taha, nau pehē te u hola au ki he temipale, he te u moʻui ai. Naʻe tokolahi ʻa e kau Siu naʻe ʻauha fakataha mo e temipale he ʻaho ko ia, koeʻuhi pē naʻe ʻikai ke nau fanongo kinautolu ki he fakamatala pea mo e fakatokanga ʻa Sīsū ke nau hola ki he ngaahi moʻunga. Mahuʻinga ʻaupito e lēsoni ʻo e ʻaho ni, ko e meʻa fakalielia ʻo e fakaʻauha. Ne kamata ia he taimi naʻe hū mai ai ʻa Loma fakapuleʻanga ke nau pule mālohi pea mo nau fakaʻauha ʻa Selusalema ʻi he taʻu 70. Ka ko e kau Kalisitiane pē naʻe fanongo kia Sīsū Kalaisi, ko kinautolu pē naʻe moʻui. ʻA kinautolu naʻe hola ki he ngaahi moʻunga. ʻOku ʻi ai ʻa e kikite ko ē naʻe tala ʻe Sīsū ʻoku hanga ki he kahaʻu naʻe lave ki ai ʻa e ʻeletā. Ko kitautolu pē ʻoku tau tokanga ki he ngaahi fakatokanga ʻoku ʻomi ʻe Sīsū mo e ngaahi fakaʻilonga ʻoku ne ʻomi kiate kitautolu. Ko kitautolu pē ʻe moʻui ki he puleʻanga ʻo e ʻEiki. Tau tali ʻa Sīsū ko hotau ʻEiki mo hotau Fakamoʻui, pea tau tokanga ki heʻene folofola mo ʻene ngaahi fakatokanga ʻoku ʻomi he ngaahi fakaʻilonga. Kuo vave pē ke ne hāʻele mai. Mālō. ʻEletā, Lauhingoa. Talanoa mai ange ki he kikite ʻa Taniela felāveʻi pea mo e pilinisi ʻa ia ʻoku haʻu. Mālō ʻaupito Faifekau. Pea ko e konga e tali e fehuʻi ko eni naʻa ke ʻosi lave mai pē ki ai ʻe Faifekau Fine. Ka ʻoku fakatefito e fakakaukau ko eni pea mei he tohi ʻa Taniela vahe 9, veesi 26 pea mo e veesi 27. Te u hanga pē ʻo lau atu e veesi 26. Pea hili ʻa e uike ʻe 62, ʻe motuhi ʻa e Mīsaia. Ka ʻe ʻikai koeʻuhi ko ia, pea ko e kakai ʻo e ʻEiki ʻe haʻu, te nau fakaʻauha ʻa e kolo mo e potu tapu, pea ko hono ngata ʻo ia ʻe hoko ʻo hangē ko e melemo, pea kuo pau ke fai ʻi ai ʻa e ngaahi kovi ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo e taʻu. Pea ʻe fakamoʻoni ʻe ia ʻa e fuakava ʻo e tokolahi ʻi he uike ʻe taha, pea ʻi he lotolotonga ʻo e uike ʻe fakangata ʻe ia hono fai ʻa e feilaulau mo e feilaulau tūtū, pea ʻoka kāpui ia ʻe he meʻa fakalielia ʻo e fakaʻauha, ʻe fai ʻa ia kuo tuʻutuʻuni ʻo aʻu ki he ngataʻanga, pea lilingi atu ia ki he fakaʻauha. Sai, ko e fehuʻi foki e lave ʻa Taniela pea mo e felāveʻi pea mo e pilinisi ʻa ia ʻoku haʻu. Ko e liliu fakatonga foki ʻoku ʻasi ai e pilinisi, ʻoku liliu fakatonga ia he veesi 26, pea mo e kakai ʻo e ʻEiki. ʻA ia ko e ʻEiki ko ena, ko e ʻuhinga ki he pilinisi. Sai, ko e talanoa e Mīsaia, talanoa ia kia Sīsū Kalaisi. Ka ko e pilinisi te u lave ki ai. Sai, naʻa tau ʻosi talanoa tautolu ia he ngaahi ako folofola kimuʻa atu, fekauʻaki pea mo e kikite ko eni ʻa Taniela vahe 9, fekauʻaki pea mo e ʻaho ʻe 2300. Pea ʻi he ʻaho ko ē 2300, ʻoku ʻi loto ai ʻa e uike, pe ko ʻetau lau fakakikite ko e taʻu 2300, ʻoku ʻi loto ai e uike ʻe 70. Pea uike ʻe 70, ʻoku talanoa e veesi ki he uike ko ia ʻe 62. ʻA ia ko e uike ʻe 62, naʻe haʻu ia ʻo ngata ki he 27 AD. 27 AD naʻe papitaiso ai ʻa Sīsū. Pea ʻi he uike ʻe taha ko ē naʻe toe, ke kakato ko ē uike ʻe 70, talamai ko e vaeuaʻanga mālie ʻo e uike ko ia, ʻa ia naʻa tau ʻosi talanoa ki ai pea kuo ʻosi mahino pē, ko e 31 AD, naʻe kalusefai ʻa Sīsū, naʻe tutuki ʻa Sīsū, pea ko e taimi ia naʻe fakangata ai ko ē ʻa e fai feilaulau mo e feilaulau tūtū, ko e ʻuhinga kuo pekia ʻa Sīsū, ko ia ʻa e Lami, pe ko e ne hanga ʻo fakamolemoleʻi ʻetau angahala. Sai, 31 AD ia naʻe kalusefai ʻa Sīsū. Pea hanga leva ʻe Sīsū ʻo fakafehokotaki hono fakaʻauha ʻo e temipale, pea mo e kikite ko eni ko ia ʻa Taniela. Ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai e faifekau ʻanenai, fekauʻaki pea mo e fakalielia ʻo e fakaʻauha. ʻA ia, hangē naʻa ke lave ki ai ʻi he 70 AD, naʻe haʻu ko ē ʻa Loma ʻo ne hanga ʻo ʻātakaiʻi ʻa Selusalema. Pea ko e tokotaha ko ia, pe ko e pilinisi naʻe taki mai ko ē ʻi he haʻu ko eni ʻo Loma, ko e seniale naʻe ʻiloa ko Taitusi ʻa hono hingoa. Pea ʻoku talanoa ʻa e kikite ko eni ko ē ʻa Taniela he veesi 26, ki he tokotaha ko e pilinisi ko eni, talanoa ia kia Taitusi, ko e seniale Loma, naʻa ne taki mai ko eni ki hono fakaʻauha ko ia ʻo Selusalema. He ʻikai ke u toe fuʻu lave lahi, he ʻoku lōloa ʻaupito e fakamatala ka ko e ʻuhinga ko ʻetau taimi, ka ko e tali nounou pē ia ki he fehuʻi ko eni ke ʻomai faifekau, ki he lave ko ē ʻa Taniela, fekauʻaki mo e pilinisi. He ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau toʻo hala pē he ʻoku talanoa pē pilinisi ko eni kia Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻikai. Ko e Mīsaia ʻi he veesi 26, ko e ʻuhinga ia, ko e Mīsaia ʻoku talanoa kia Sīsū Kalaisi. Ka ko e pilinisi ko eni ʻoku talanoa ʻe haʻu, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia kia Sīsū. ʻOku ʻuhinga ia ki he lau ʻa e hisitōlia kia Taitusi, ko e seniale Loma, ko ia naʻa ne taki mai he lave ʻa e veesi, ke ne hanga ʻo fakaʻauha ʻa Selusalema, kau ai pea mo e temipale, ʻi he talanoa ko eni ʻa e hisitōlia pea mo e kikite ʻoku ʻomai ʻe Taniela. Sai, tuku muʻa ka tau hoko atu ki he ʻaho Pulelulu, ʻoku pehē, ko e taimi faingataʻa fakalilifu, pe ko e the Great Tribulations. Faifekau Puleʻanga ʻEsau, talanoa mai ange he ngaahi faingataʻa, pe ko e fakatanga ʻoku hanganaki mai, tau pehē pē kia kitautolu ko e Kalisitiane, ʻi he panaki ko eni pe ʻoku toe ofi ange ʻa e hāʻele mai ʻa e ʻEiki Taʻane. Mālō ʻaupito ʻEletā, mo e faifekau e vahevahe mahino. Hono fakakoloa ʻaki kitautolu e ngaahi fakakaukau kuo tau ʻomai ʻi he ako folofola. Ko e aʻu mai ko ē ki he ʻaho ko eni, hoko atu pē eni mei he talanoa ko ē naʻe fai ʻe he ʻEletā, ē. Ko e tohi ko ē ʻa Maʻake vahe 13, ko ʻetau talanoa ko ē ki he ngaahi faingataʻa, ʻoku talanoa ko ē ʻa Maʻake vahe 13. ʻOku ʻikai ke toe kehekehe ia mo e talanoa ko ē ʻa Taniela vahe 7 mo e vahe 8, naʻe lave ki ai ʻa e ʻEletā. Ka ʻoku hanga he tohi ʻa Taniela ʻo ʻomai e foʻi kuonga. Naʻe ʻosi vahevahe mai ʻe he ʻEletā. Ko e foʻi kuonga ko ē ʻoku ne fakamatalaʻi kiate kitautolu he taimi ʻo e faingataʻa, he kuonga ʻo e fakaʻosi. Ko e kuonga ʻo e ngataʻanga. Talanoa ia ki he 538, ʻo ʻalu ki he 1798. Pea mo e ngaahi faingataʻa naʻe hoko he taimi ko ia. He tohi ko ē ʻa Taniela. Ko ʻetau haʻu ko ē ki he tohi ʻa Maʻake, ke fakatatau ia. ʻOku hanga he tohi ʻa Maʻake ʻo ʻomai ko e kiʻi faingataʻa, ʻe toe lahi ange ia. Neongo naʻe fakamate, neongo naʻe faingataʻa fakamate ki he kakai lotu he foʻi vahaʻa taimi ko ia. Ko e aʻu ko ē ki he kuonga fakaʻosi, ʻe toe lahi ange ia. Te u kiʻi lau atu pē e tohi ʻa Maʻake 13 veesi 19. Pea toki ʻomai hono fakatatau. He ʻoku lava ʻasi he tohi ʻa Fakahā vahe 13. ʻA ia ʻoku pehē hono lau. He koeʻuhi ʻe ʻi ai ha mamahi ʻi he ngaahi ʻaho ko ia, ʻa ia naʻe ʻikai hano tatau talu hono kamataʻanga ʻo māmani, ʻa ia naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ʻo aʻu ki heni, pea ʻikai toe pehē. Ko e faingamālie pea ke lau tohi ʻa Fakahā, hangē ko e lau naʻa ku lave ki ai tohi ʻa Fakahā vahe 13. Te ke hanga fakatokangaʻi ia e ngaahi mamahi te tau fetaulaki mo ia ʻi he kuonga fakaʻosi. Ko e meʻa ke tau hanga fakatokangaʻi he taimi ni. ʻOku tau ʻosi moʻui tautolu he taimi ni he kuonga fakaʻosi. Talu mei he 1798 ʻo aʻu mai ki hotau kuonga, ko ʻetau moʻui ia he kuonga fakaʻosi. Ko e toʻu tangata tautolu he kuonga fakaʻosi. Pea ko e ngaahi faingataʻa ko ē te tau fetaulaki, koeʻuhi ko hono fehiʻanekinaʻi e huafa ʻo e ʻOtua, te tau fetaulaki mo e ngaahi faingataʻa. ʻOku talanoa tohi ʻa Fakahā ki he ngaahi malaʻia kehekehe ʻe fitu ʻe tau fetaulaki mo ia he ʻaho fakaʻosi. Ko hono meʻa eni ʻoku mālie taha. Kapau ʻe fakapapauʻi pē ʻetau moʻui ʻatautolu ia, kuo ʻosi falala pea tukuange tautolu ke pule ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻe hoko e ngaahi faingataʻa ko ia ʻa e fakatanga, ʻe hoko. Ka heʻikai ke tūkia ai pe te tau moʻua ai he taimi faingataʻa. Neongo ʻa hotau fakatangaʻi, neongo ʻa hotau fakamamahiʻi. Ka ko ʻene hoko mai ko ē ʻa e ngaahi mamahi ki he kuonga, e ngataʻanga ʻo e moʻui ko eni, ʻe tokangaʻi pē koe ʻe he ʻEiki, te ne kei tokangaʻi pē au. Moʻoni ʻaupito, ʻaupito e talanoa, te tau fetaulaki tautolu mo e ngaahi faingataʻa ʻoku lahi ʻaupito he fonongaʻanga. Ka ʻoku mateuteu pē ʻOtua ke fai hotau tokangaʻi kina. ʻAho ko ia ʻe faifekau, ʻi tānaki mai he talanoa mai ange ki he ʻamanaki ʻoku talaʻofa ʻe Kalaisi maʻa kinautolu ʻoku nau kei moʻui ʻi he kuonga fakaʻosi ko eni. Mālō ʻaupito, faifekau. Ka tuku pē ke u lau atu e tohi ʻa Maʻake vahe 13 veesi 20 ki he 23. ʻA ia ʻoku pehē, ka ne taʻeʻoua ʻa e fakasiʻisiʻi ʻe he ʻEiki ʻa e ngaahi ʻaho ko ia, pehē ʻe ʻikai ha taha ʻe moʻui. Ka koeʻuhi ko e kakai fili, ʻa ia kuo fili ʻe ia, kuo ne fakasiʻisiʻi ai ʻa e ngaahi ʻaho. Pea ka toki pehē ʻe ha taha kiate kimoutolu, vakai, ko eni ʻa Kalaisi, pea vakai, ʻoku ʻi hena ia, ʻoua ʻe tui ki ai. He koeʻuhi ʻe tupu ʻa e ngaahi Kalaisi loi mo e kau palōfita loi, ʻo nau fakahā ʻa e ngaahi fakaʻilonga mo e ngaahi meʻa fakaofo, ke kākaaʻi ʻa e kakai kuo fili, ʻo ka ne faingofua. Kae tokanga ʻa kimoutolu, vakai, kuo u tomuʻa fakahā ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē kiate kimoutolu. ʻOku ʻomi foki ʻa e fehuʻi ke talanoa fekauʻaki mo e ʻamanaki ʻoku talaʻofa ʻe Kalaisi maʻa kinautolu ʻoku nau kei moʻui ʻi he kuonga fakaʻosi, pea mo ʻene kakai. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ia kiate kitautolu ʻi he ngaahi faingataʻa mo e ngaahi palopalema, naʻe lave ki ai faifekau, ki he ngaahi palopalema ʻoku teʻeki ai ke tau sio kitautolu ai ʻi māmani. Pea ko e ngaahi palopalema pehē ni ʻoku fakahā mai ʻe he kikite, ʻe hoko ia kimuʻa ke hoko mai ʻa e ʻEiki. Ka ʻoku tala pē ʻe he ʻOtua ia pea mo e faʻufaʻu ʻa e ʻOtua, ʻoku ne hanga ia ʻo fakasiʻisiʻi ʻa e meʻa kotoa pē, ko e ʻuhinga pē ko ʻene kakai ko ē kuo fili. Pea tala mai pē kiate kitautolu ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi fakatokanga ko eni. ʻOku ʻi ai e kau Kalaisi loi, ʻi ai e kau palōfita loi. Pea te nau hanga ʻo kākaaʻi kitautolu kapau naʻe faingofua. Faingataʻa foki ke kākaaʻi e kakai ia ʻa e ʻOtua. Tala mai leva ʻe he folofola kiate kitautolu, hanga he ʻOtua ia ʻo ʻomai ʻa e ngaahi fakaʻilonga ko eni, ʻa e ngaahi fakatokanga ko eni kimuʻa ia, ke ʻilo ʻe kitautolu ko ʻene kakai, ke tau mateuteu ai ki he ʻaho ko ia ʻoku ne talaʻofa, mo e ngaahi palopalema ʻoku ʻamanaki ke hoko kimuʻa ke hāʻele mai e ʻEiki ʻo ʻave kitautolu. ʻIkai ke hanga he ʻEiki ʻo tuku kitautolu he faingataʻa, tuku kitautolu he fakapoʻuli, ka ʻoku ne hanga ʻo ʻomi ha ngaahi kikite ʻo e folofola, ke huluhulu kitautolu he fononga ʻoku tau fai. ʻOku ne hanga ʻo ʻomi e ngaahi fakaʻilonga ke tau vakai ki ai, pea ʻoku nau lea taha pē kiate kitautolu, kuo vave ke hāʻele mai ʻa e ʻEiki. Ko e konga hoko ʻetau lēsoni, ko e hāʻele mai ʻa e Foha ʻo e Tangata. Ko e hāʻele mai ʻa e Foha ʻo e Tangata. ʻEletā Lauhingoa, talanoa mai ange ki he hāʻele ʻangaua mai ʻa e Foha ʻo e Tangata, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Mālō ʻaupito Faifekau. ʻIate kimoua ʻi he, ko e tala ko ē ki he konga ko eni, ʻoku mou ʻosi hanga ʻo kamataʻi mai e fakakaukau ko eni. ʻOku ou tui pē au ʻoku tau monūʻia hono hanga ʻe Kalaisi ʻo ʻomai ʻa e fakaʻilonga ke tau ʻilo ʻa e vave ʻa ʻene foki mai. Kapau naʻa ne tuku pē ia ʻo ʻikai ke ʻi ai ha fakaʻilonga, te tau ʻilo fēfē ʻa e vave ʻa ʻene foki mai ke tau mateuteu? Pea ko e te u lave atu ʻi he Maʻake vahe 13 veesi 24 ki he 32. Ko e taha eni ʻo e ngaahi veesi ʻoku ne hanga fakapapauʻi mai ʻe toe foki mai ʻa Sīsū. ʻOku ʻi ai pē foki e niʻihi ʻoku ʻikai ke nau tui ki he hāʻele ʻangaua, pe ko e toe foki mai e ʻEiki. Ka ko e taha eni e ngaahi veesi, ʻa ʻetau veesi tefito, veesi 26, veesi 27, ʻoku ne fakapapauʻi mai kiate koe pea mo au ʻa e ʻamanaki fakamonūʻia naʻa ku lave ki ai he kamataʻanga, ʻa eni ʻoku ta nofo tatali atu ki he ʻaho ko ia. Veesi 24, ka ʻi he ngaahi ʻaho ko ia hili ʻa e mamahi ko ia, ʻe fakapoʻuli ʻa e laʻā pea ʻikai tuku mai ʻe he māhina ʻa hono maama, pea ʻe ngangana ʻa e ngaahi fetuʻu ʻo e langi, pea ʻe lulu ʻa e ngaahi mālohi ʻo e langi. Veesi 26 mo e 27 ko ʻetau veesi tefito ʻo e uike ni. Pea te nau toki mamata ki he Foha ʻo e Tangata ʻoku haʻu ʻi he ngaahi ʻao mo e mālohi lahi mo e nāunau. Pea ʻe toki fekau ʻe ia ʻa ʻene kau ʻāngelo, pea tānaki fakataha ʻa ʻene kakai fili mei he feituʻulangi ʻe fā, mei he ngataʻanga ʻo e fonua ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo e langi. Ko eni, mou ʻilo ʻa e fakaʻilonga ʻi he ʻakau ko e fiki, ʻo ka kei litolito hono vaʻa pea tupu hono laʻu, ʻoku mou ʻilo ʻoku ofi ʻa e faʻahitaʻu māfana. Ke pehē foki ʻa kimoutolu, ʻo ka mou ka mamata ki hono hoko e ngaahi meʻa ni, mou ʻilo ʻoku ofi ia, ʻio, ʻi he matapā. Ko e moʻoni ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻikai mole ʻa e toʻu tangata ni, kae ʻoua ke fai ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē. ʻE mole ʻa e langi mo e fonua, ka ko ʻeku ngaahi lea ʻe ʻikai mole. Veesi 32. Ka ko e ʻaho ko ia mo hono feituʻulaʻā, ʻoku ʻikai ha taha ʻoku ne ʻilo ki ai. ʻE ʻikai, pe ko e kau ʻāngelo ʻoku ʻi he langi, pe ko e Foha, ka ko e Tamai pē. Sai, ʻoku talanoa e folofola heni ki he ʻaho ʻe foki mai e ʻEiki. Naʻe ʻosi lave mai e ongo faifekau ki he ngaahi fakaʻilonga kimuʻa ke hoko mai e ʻEiki, pea ʻoku toe talanoa pē ki ai ʻa e ngaahi veesi naʻa ku lau atu. Kae ngata ai, ʻoku toe talanoa pē ʻa e ngaahi tohi kehe ʻi he folofola fekauʻaki pea mo e ʻaho ʻe foki mai e ʻEiki. Talanoa ʻa Paula ʻi he ʻuluaki Tesalonaika vahe 4, veesi 13 ki he 18. Taimi ko ē ʻe hāʻele mai e ʻEiki, nautolu naʻe pekia he ʻEiki, te nau tomuʻa tuʻu, pea te nau ʻalu hake ʻo fakafetaulaki ki he ʻEiki ʻi he ʻatā. Tala mai e tohi ko ia ʻa 2 Pita vahe 3, talanoa pea mei he veesi 3, ʻalu ai ki he veesi 13. ʻOku ʻikai fakatuotuai e ʻEiki ki heʻene talaʻofa pe ko ʻene palōmesi. Ka ʻoku ʻikai finangalo e ʻEiki ke ke mole, pe te u mole, mei he ʻapi ko eni ko ē ʻoku tau talanoa ki ai. Sai, ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa Sīsū ʻa eni naʻa ku lau atu, kamata he veesi 24. Ko ia e ngaahi meʻa kuo ʻosi hoko ia. Veesi 24 ki he veesi 26. Hangē ko e fakapoʻuli ko ē laʻā mo e māhina, ʻaho 19 ʻo Mē 1970 naʻe hoko ai ia. Ngangana e fetuʻu, naʻe hoko ia ʻaho 13 ʻo Nōvema 1833. Ka naʻe fehuʻi e kau ākonga he veesi 28 ki he veesi 29 naʻa ku lau. Ka ʻe hoko ʻafē ʻa e ngaahi meʻa ni? Pea talamai leva ʻe Sīsū ʻa e foʻi fakakaukau ko eni. Kuo mou sio pē ki he ʻakau ko e fiki, kuo litolito, pea mou ʻilo leva, kuo haʻu e faʻahitaʻu māfana. Tautolu eni ʻAositelēlia ni, ko e aʻu ko eni ki he māhina kuo ʻosi, ko e ʻosi foki e winter, tau sio kamata ke fisi mai ʻakau. Ko ʻetau ʻilo ia, kuo vave ke haʻu e faʻahitaʻu māfana. Talaange ʻe Sīsū, kuo mou pehē pē hoʻomou sio ki he ngaahi meʻa ko eni. Kuo mou sio pē kuo hoko e ngaahi meʻa ko eni, pea mou ʻilo leva, kuo u tuʻu he matapā. Kuo vave ke u foki mai. Ka ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne ʻilo ʻa e taimi, pea mo e houa, mo e sekoni te u haʻu ai. Aʻu pē ki he kau ʻāngelo he langi. Ko e Tamai pē taha ʻoku ne hanga ʻilo. ʻE ongo faifekau pea mo e kau fanongo, ko e meʻa te u fakaʻosi ʻaki au ʻa e fehuʻi ko eni. ʻOku fiemaʻu ke tau mateuteu. To get ready is to stay ready, then you'll be ready. Ke ke mateuteu, ʻoku fiemaʻu ke ke nofo mateuteu. Pea ʻi hoʻo nofo mateuteu, te ke mateuteu ai pē koe. Tatau ai pē pe ko fē ha taimi. Talamai ʻoku haʻu hangē ha kaihaʻa. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ke haʻu fakapulipuli. Ka ʻoku ʻuhinga ko e foʻi taimi ko ē ʻe hoko ai, ʻoku ʻikai ʻilo ha taha ki ai. Pea neongo ai pē ko fē ha taimi ʻe hoko mai ai. Hangē ko ʻetau talanoa he lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi, fekauʻaki pea mo e fuʻu fiki. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ʻetau moʻui ʻatautolu ia ke faka-season. Ke u toki moʻui fakalaumālie pē he Sāpate. Ke u toki moʻui fakalaumālie pē he ʻaho ʻoku lakanga. ʻIkai. Naʻe expect ʻe he ʻOtua e fānau ʻIsileli ke haʻu ʻoku ʻi ai ha fua fakalaumālie ʻiate kinautolu. Tau moʻui mateuteu. Tatau ai pē pe ko fē taimi ʻe hoko mai e ʻEiki. He pō ni, ʻauhu, taʻu kahaʻu, ʻoku tau ʻosi mateuteu pē. Faifekau Pelikani, te ke fakaʻosi mai ʻetau akoʻanga, pea toki fakamāʻopoʻopo mai e faifekau Fine, pea te u toki lotu fakaʻosi atu. Ka ko e hā nai e founga ke mateuteu ai e faʻahinga ʻo e tangata ʻi he taimi ʻe hoko mai ai ʻa e kuonga fakaʻosi? Mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā, tānaki atu pē ki he tali ko ena naʻa ke ʻosi ʻomai, ē. Maʻake vahe 13, veesi 35 ki he 37, pea ko ʻeku tali pē ia pea ke fakamāʻopoʻopo ai pē e faifekau. Ko ia mou leʻo, he ʻoku ʻikai te mou ʻilo pe ʻe haʻu fakakua e ʻeiki ʻo e fale, ʻi he efiafi, pe ʻi he tuʻuapō, pe ʻi he ʻuʻua ʻa e moa, pe ʻi he pongipongi. Telia naʻa haʻu fakafokifā ia, ʻo ne ʻilo ʻa kimoutolu ʻoku mou mohe. Pea ko ia ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻoku ou tala ki he kakai kotoa pē, leʻo. Founga, leʻo. He ko e leʻo pē te tau mateuteu ai. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, faifekau. Ko e kiʻi fakamāʻopoʻopo pē ʻo e ako folofola ʻoku tau fai he efiafi ko eni, ʻoku ou pehē pē ʻoku mahuʻinga e ngaahi meʻa ʻoku tau fanongo ki ai. He ʻoku hoko e ngaahi meʻa kehekehe ia ʻi hotau māmani. Hoko ʻi he faʻahinga ʻo e tangata kuo tupulaki e kovi ʻi he tafaʻaki kehekehe. Hoko ʻi natula. Pehē ʻe he kau saienisi tokolahi ngalingali ʻoku ʻita natula. ʻI he mofuike, ʻi he sūnami, ʻi he ngaahi matangi mālohi. Fele ʻa e tau ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe. Ko e ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻoku nau lea mai kiate kitautolu, kuo vave ke foki mai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻa ne hanga ʻo ʻomi e ngaahi fakaʻilonga ko eni, ʻikai tuku kitautolu he fakapoʻuli ke tau vakai ki ai pea tau ʻilo. Kuo vave ʻa ʻene hoko mai, mo ʻene hāʻele mai ke ʻave kitautolu ki he ʻapi ʻoku ne teuteu. Hangē pē ko ia ʻoku mo ʻomi ʻi heʻetau ako folofola ʻo e ʻaho ni. Monūʻia kinautolu, hāʻele mai e ʻEiki ʻo ne ʻilo ʻoku nau mateuteu ki he ʻapi ko ia ʻoku ne teuteu. Tali ʻa Sīsū Kalaisi ke hoko ko ho ʻEiki ia mo ho Fakamoʻui. He ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui. ʻĒmeni. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi ʻi he folofola kuo fai hano akonekina ʻemau moʻui. Mau ʻilo ʻEiki ʻoku mau monūʻia ʻi hoʻo ʻomai e ngaahi fakatokanga mo e ngaahi fakaʻilonga, ke mau ʻilo e vave haʻo foki mai. Tuku pē ke mau moʻui mateuteu ʻi he taimi kotoa pē, ʻo fē ha taimi te ke foki mai ai, ʻoku ke ʻilo ʻa kimautolu ʻoku taau ki he ʻapi nāunauʻia kuo ke teuteu. Tāpuekina ʻEiki e kāinga fanongo, tāpuekina e ongo faifekau, pea ke fakamonūʻia mai ʻa e uike foʻou kuo mau kamataʻia. Tuku pē ʻEiki ke mau fakahoko ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē, pea ke langilangi pē ʻa e ʻAfiona. Tali mai e lotu mo e hū mau ʻaki eni, ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻOatu e fakamālō loto houngaʻa ʻi hoʻomou meʻa mai ki heʻetau ako folofola ʻoku fakahoko atu ʻi he uike ni. Fakamālō atu ki he ongo faifekau. Toe ʻoatu pē fakaafe kiate kimoutolu ke mou meʻa mai ʻi he taimi tatau ʻi he uike kahaʻu ki he ako folofola ʻi he lēsoni hono 11. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai.